Tơdah ƀing ih rơkâo hrup anŭn, tơdah ƀing ană kơ ih rơkâo hrup anŭn, ih brơi hrup anŭn sĭt kơ ƀing sat, samơ̆ kâo ƀu hmâo hrup anŭn ôh. Ama kâo pha kâo, kâo ăt pha kơ ƀing ih hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ tui tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo pơmĭn anŭn lĕ, tui tơlơi pơmĭn kơ kâo, wơ̆t hăng abih bang ƀing ta ră anai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta khŏm ngă. Ƀiădah anŭn hrup mơ̆n, anŭn mơ̆n tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn lĕ pơmĭn. Đơđa ñu hluh anŭn lĕ, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta tơguan kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn mơtô hă, kâo ƀu mơtô hă. Ơi Adai, ih pha brơi gơnam ƀơ̆ng huă kơ kâo ră anai. Samơ̆ ƀing ta pơmĭn anŭn lĕ, pơmĭn đel anŭn lĕ, tơlơi pơmĭn đel kơ ƀing ta anŭn lĕ. Pơmĭn lĕ, ta iâu laĭ tơm tơbiă hlâo. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Ta iâu laĭ anŭn lĕ, hiư̆m pă Ơi Adai thâo ba jơlan ta nao mă bruă hơget, ngă hơget, laih anŭn kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Laih hrup anŭn mơ̆n mông anai, Ơi Adai pơit kơ ta nao pơ čar Thái, Ơi Adai pơit ta nao čar Mi, Ơi Adai pơit nao ta čar Prăng. Kiăng ƀing ta ngă kông jơlan, ră ruai tơlơi phrâo hiam ñu. Laih anŭn ƀu hmâo lĕ tui ta pơmĭn anŭn lĕ, kar lĕ ta iâu laĭ mă Ơi Adai, ta dŏ mă sa anih đôč, ta ƀu hmâo hiăp, ta ƀu khĭn phư lĕ. Lĕ ƀing kơnuk kơna cộng sản hiăp ta tŏ, ñik ñak ta tŏ, lĕ ta ƀu khĭn. Ta đaŏ tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta, ta thâo krăn anŏ sat, anŏ djơ̆, anŏ soh, anŏ djơ̆. Samơ̆ tui hăng tơlơi phiăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kâo rơngot hning lĕ. Ta yua kơ črăn lĕ ƀing ta ƀu thâo pho, met wa ayŏng adơi. Ƀu thâo pho, črăn ta ƀu thâo pho anŭn lĕ, tui ta pơmĭn anŭn lĕ. Ta pơmĭn ta tơguan kơ Ơi Adai. Ơi Adai lĕ anŭn, Ơi Adai lăm pran jua kơ ƀing ta lĕ ngă wĕ. Samơ̆ ta tơguan. Lĕ ơ Ơi Adai, ih pha brơi kâo mơnơ̆ng hơget kâo hơduah. Ơi Adai kơ lĕ ih ngă wĕ, mơ̆ tơ hrup hăng ta ră ruai ră anai nă. Jơlan pơhô brơi kơ ƀing ñu kiăng thâo hluh. Tơlơi khăp, tơlơi pap, laih tơlơi thâo pơlir pĭt. Ƀing ñu dŏ pơ Mi dih. Tui kâo ƀuh anai, kâo pơmĭn anai. Ƀing ñu lĕ đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai, lĕ kiăng teh krua hmâo, sang đĭ hmâo, laih anŭn ñăm mơnơ̆ng ƀơ̆ng hmâo. Tơm ƀing mơnuih pơ čar Thái, mơnuih pơ čar Việt Nam dih gơ̆ tŭ tơlơi tơnap tap, samơ̆ đơđa anai lĕ ñik ñak lĕ, hlơi pơđar kơ ƀing ih đuaĭ rai pơ čar Thái, hlơi pơđar ih čar Kur. Ƀuh yơh. Tui pơmĭn anai tơdah lĕ ta ƀu hmâo anăn Ơi Adai ôh. Tơdah ta ƀu hmâo hăng bruă kiăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ ta pô, yua ta ƀu tŭ ư kơ kơnuk kơna cộng sản taih čăm ping hơnua. Tơdah lĕ bruă anŭn ƀu hmâo tơlơi truh, ta ƀu hmâo kiăng truh ôh. Yơh, yơh. Samơ̆ tơl ƀing ñu dŏ pơ čar Mi dih. Tui kâo pơmĭn. Mah kơna ƀing ñu hrăm, ngă thạc sĩ tiến sĩ. Samơ̆ tui kâo pơmĭn lĕ, tơdah lĕ ƀing ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang lĕ, ñu hrăm kơ ñu pô đôč, mă bruă kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu hmâo ba glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ñu hrăm, ñu pơyơr tơlơi hơdip kơ ñu brơi kơ ană ƀôn sang, laih anŭn hrăm, ngă, laih anŭn tui Ơi Adai ñu pơtă amăng boh hră. Ơi Adai boh hră kơ Ơi Adai ƀu hmâo hrăm kơ pô brơi pô hlơi ôh, hrăm glaĭ kơ ta pô. Mơ̆ tơ tui ta pơmĭn anŭn pluh tơlơi juăt. Pluh tơlơi juăt lăng glaĭ ta pô đôč, amăng boh hră kơ Ơi Adai čih tơlơi hơdip ƀing ding kơna ñu, laih anŭn čih tơlơi hơdip kơ ta pô kiăng ta hrăm. Ƀing ding kơna ñu ngă hiư̆m pă, laih anŭn pran jua kơ ƀing ta hiư̆m pă. Hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih hrăm boh hiăp kơ Ơi Adai. Ñu lĕ anŭn đŏk brơi kơ, ƀơi anăp kơ ană mơnuih kơ ƀing ta, haleluya, haleluya, samơ̆ pô ñu, ñu ƀu ngă tui ôh. Yơh, yơh. Tui kâo pơmĭn hrup anŭn. Yua kơ lu hăng črăn, kâo kiăng laĭ brơi kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih kiăng hrup hăng ta lĕ anŭn kiăng hmư̆ gơñem, laih hmư̆ rơđah hăng tơlơi anai ih kiăng laĭ anŭn. Yua hơget ƀing gơñu tha laih mơdôn laih dŏ hrăm tơ̆ng. Rơkâo tơlơi khăp pap, yua tơdah anŭn, tui kơ tơlơi pơmĭn kâo anŭn, tơdah ƀing ih kiăng rơđah hloh dơ̆ng anŭn lĕ, ƀing ñu laĭ anŭn lĕ, hrăm mơ̆, laih anŭn ngă bruă kơ čar hrăm mơ̆, amăng boh hră kơ Ơi Adai pha tơlơi kơhnâo, laih tui anai tui adih anŭn lĕ, ih kiăng rơđah bruă kơ ƀing ñu ngă, laih anŭn ƀing ih kiăng tơña kơ gơñu, sĭt, laih anŭn tơña glaĭ kơ gơñu. Hiư̆m pă lĕ tơlơi hrăm kơ ƀing ih anai, hrup anŭn, tơdah ƀing ih kiăng thâo rơđah bruă kơ ƀing ñu hrăm, hiư̆m pă ƀing ñu tơ pơjing, hiư̆m pă ƀing ñu tơ ngă, laih anŭn mơ̆ ih kiăng glaĭ kơ ƀing ñu dơ̆ng kiăng rơđah. Tơdah kâo pơblang brơi kơ ƀing ta, laih wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăng ră anai. Sĭt mơ̆n, tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ, phara. Ƀiădah tui tơlơi pơmĭn brơi ayŏng ƀing ta lĕ phara. Phara, phara tơlơi pơmĭn lah, ƀing ayŏng ta. Yơh. Sa kơtrĕč dơ̆ng kâo tơña ih dih. Tui kâo ƀuh ră anai kơ met wa khua mơtuan ta anai ba ayŏng adơi plơi pla ta lu yơh mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Lu biă mă yơh. Samơ̆ tơlơi thâo khăp ƀôn sang anŭn lĕ mơsĕ ih ta ƀuh mơ̆ hơdôm ia bah ih. Mơ̆ng ƀuh hơdrơi anŭn prŏng anŭn ñu rui rơjui, mơ̆ng hơdrơi pơanăp anŭn arăng čĕč hĭn tăm lĕ pơtlon ñu rui čai yơh. Rui čai yơh. Yơh leh. Tui anŭn. Yua leh hmâo hă anai gah met wa ayŏng adơi ta ƀing phŭn ta pôl ană ƀôn sang ta lĕ ñu yap kơ ană čư̆ hlâo dih. Hă anai anŭn. Anŭn ta ană ƀôn sang lu tui duah. Yua kơ lĕ ană čư̆ mơ̆ng hlâo ƀu hmâo pơ̆ tah tŏ mơ̆ng ơi mơthâo ơi khua ta djai hă lĕ anai ruă yua kơ hă anai. Anŭn hmâo kâo tơña nao nŏng kơ pô mơ̆ hmâo arăng ôh. Bơni ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta dŏ pơ Mi, lĕ dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t ană čư̆ pê ta hmâo tơlơi rơgơi ôh tui ană ơi khua ta Wiam Thom anŭn. Rơgơi biă mă yơh. Anŭn kâo tŭ pơmĭn lĕ anai, kâo pơmĭn kâo, Yuan pia yơh đăp kơ lĕ kơ ta ñu. Kâo lĕ hiư̆m pă tơlơi rơgơi ñu anŭn lĕ ñu pha ih mơ̆n nŏng hă. Anŭn kâo lĕ kơ ñu. Ñu lĕ abih ană čư̆ pê ta anai kơnang kơ ñu yơh, tơlơi rơgơi ñu rơgơi biă mă. Samơ̆ tui ñu lĕ anŭn abih ană čư̆ pê Tây Nguyên ta anŭn kơnang hă čô ană ơi khua rơgơi anŭn hiư̆m pă ih pơmĭn dơi, ih pơblang brơi ană ƀôn sang ta thâo anai. Hrup hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh anŭn hă. Kiăng tui kâo, mơ̆ kâo pơblang kơ tơlơi anŭn rơgơi anŭn hă. Samơ̆ kâo kiăng ră pơđĭ brơi mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn, ană ơi khua, ta lăng khua kơ ƀing ta mơ̆n, wa Y Duyên, ƀôn dăp ta lăng khua kơ ƀing ta mơ̆n, laih anŭn, wa Ma Čăm ta lăng khua kơ ƀing ta mơ̆n, laih anŭn, wa Y Niê, wơ̆t hăng wa Ơi Rông, wơ̆t hăng pô ayŏng Y Phơm Lô, wơ̆t hăng pô anai pô adih ta lăng khua kơ ƀing ta sosel lĕ mơ̆ tơ kâo pơmĭn hă. Samơ̆ črăn kâo lĕ anŭn tơlơi rơgơi. Kar Yuan pia anai. Có tài mà không có đức là người vô dụng, hă kơ lĕ? Có đức mà không có tài làm việc gì cũng khó. Samơ̆ kâo pơmĭn anŭn lĕ, tơdah dua črăn ñu lĕ vừa có tài vừa có đức. Lĕ anŭn, ta hmâo tơlơi rơgơi, laih anŭn ta thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Ta thâo čuh lum, ta thâo trŭt, laih anŭn ta thâo lăng glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hrup anŭn, tui kâo pơmĭn lĕ, tơlơi gêh gal ñu djơ̆. Tơdah anŭn, tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi rơgơi, mă bruă ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ƀu thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang, mơ̆ kar ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi rơgơi anŭn brơi kơ ta pô đôč, ƀu hmâo brơi kơ ană ƀôn sang ta pô ôh. Hrup anŭn tơ̆ng mơ̆n tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn tui tơlơi kâo tui ta anai anŭn, či ƀu ƀôra, či ƀu ƀuh ôh, tơ yŏng kơ ƀing ta anai anŭn. Ta kơnơ̆ng ta anai tŭ hiăp, anŭn đôč lĕ, ta ră ruai. Ƀiădah anŭn hĭn ta mơ̆ ngă, brơi ƀing ñu mơhil kơ ta. Yua dah anŭn črăn kơ ƀing ta, pơmĭn anŭn lĕ, ta kiăng rĭm čô kơ ƀing ta gum gôp. Samơ̆ tui hăng tơlơi gum gôp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn lĕ. Djŏp anih anŏ ră anai kâo ƀuh lĕ. Ƀu hmâo črăn thâo khăp thâo pap ôh. Tha sang yang, tha sang yang ƀlŏr. Ƀing ngă khua, ƀing ngă khua pơrơmut kơ ană ƀôn sang. Laih anŭn ƀing lĕ tha sang yang, tha sang yang hưp ham. Yua kơ tơbiă tơlơi hưp ham anai ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Lu mơta črăn ră anai klah kơnung pha djuai met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing ta. Ih ƀuh mơ̆, yua ta ră ha sa črăn ôh. Ră, tơdah ta ră tơlơi phiăn, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi. Ñu laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ anŭn, mơ̆ tơ sang pô ană čư̆. Ta thâo krăn, ƀiădah rơnŭk gưl kơ ơi khua kơ Ksor ñu mă bruă anŭn kơ lĕ. Tơdah lĕ ñu laĭ anŭn, ơ, pô anai kiăng tơ kâo mơ̆, pô adih kiăng tơ kâo mơ̆, pô adih kiăng tơ kâo mơ̆, ƀiădah anŭn, ta hlâo adih anŭn, nao pơ čar Mi, anŭn nao čar Prang, ƀiădah nao pơ čar anai, ƀiă đôč kâo pơmĭn. Anŭn yơh. Samơ̆ rơkŭt klon hĭ hrup hăng ta lĕ anŭn, pap ñe kâo ta hiăp hơ̆ anŭn, rơkâo ơi khua kơ Ksor kơ djai laih anŭn, kâo pơmĭn anŭn, wơ̆t hăng ƀing kơnuă, lăm tha sang yang, wơ̆t hăng ƀing mục sư pơnŭn mă bruă anŭn. Klah kơnung pha djuai đôč kâo lăng. Tui kâo ƀuh anŭn ñu khăp kơ tơring kơ ƀing ñu đôč, tơdah tơring ƀu pơkŏn ñu ƀu hmâo khăp ôh. Yơh, yơh. Tui kâo ƀuh mơ̆. Laih anŭn ih ƀuh ră anai ƀing tơring gah Đăk Đoa ñu ƀu khăp đơi ôh kơ tơring Čơreo ta, wơ̆t tơring Čư Pưh, tơring Ia Grai, tơring anai adih. Ñu kơnơ̆ng khăp pô lĕ ñu či kiăng kơ ƀing ñu đôč. Tui kâo ƀuh anŭn. Samơ̆ hrup anŭn tơ̆ng mơ̆n, laih anŭn tơ̆ng, anŭn ƀu rơnă kơnơ̆ng kơ ta lĕ. Ta lĕ anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sang pô ană čư̆ lĕ mơ̆n, pơklah kơnung pha djuai. Wơ̆t hăng gah tơpul anŭn wa Ma Čăm, wơ̆t hăng gah tơpul anŭn wa Y Hin Niê, wơ̆t hăng tơpul gah anŭn wa Ơi Rông, wơ̆t tơpul gah wa Y Duyên Ƀuôn Dap. Pleng klah kơnung pha djuai sosel đôč yơh. Tơdah ƀing ñu thâo lĕ anŭn thâo hrăm, hăng tơlơi khăp, tơlơi pap kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn thâo hrăm, hăng tơlơi kơđi čar. Tui kâo pơmĭn hă. Tơlơi đaŏ anŭn tŏ, tơlơi đaŏ anŭn tŏ. Laih anŭn, tơpul gah anŭn tŏ, tơpul gah anŭn tŏ, ta khăp lĕ, khăp abih bang yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi kâo pơmĭn. Tơlơi kâo pơmĭn đôč, tơdah lĕ djơ̆ lĕ ƀing ta mă, tơdah lĕ soh lĕ, rơkâo tơlơi pap ñai, kơ klăm lĕ pĭ, hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo anai. Tơlơi kâo pơmĭn anai, tơdah lĕ sa čô khua ñu khăp sĭt kơđi lŏn čar anai. Ñu hmâo klah kơnung pha djuai ôh. Tui anŭn tŏ, gah anŭn tŏ, gah anŭn tŏ, yua kơ jơlan ta rơbat soh sel đôč. Tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn kâo pơmĭn kơ ƀing tơpul phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t hăng kâo ƀuh. Lu ƀing tơpul djuai ania khua kơ ƀing ta, khua mơdôn laih met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta khăp kơluh kơ Yuan. Ƀiă đôč khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta pơhiăp lĕ tui anai tui adih lĕ ñu lĕ ta ngă akŏ, ñu lĕ ta ngă khua, ñu lĕ ta hiăp lu. Ñu lĕ ta hiăp lu. Ƀing dŏ pơ čar Thái tui ñu lĕ groh mă ai. Bruă ngă ƀu ƀuh. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah lĕ anŭn, khua ngă djơ̆, tơdah amĭ ama ngă djơ̆, ngă thâo khăp thâo ană, tơdah anŭn, thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang, thâo krŭp čông, laih anŭn ta hmâo groh, ta hmâo hiăp ôh met wa ayŏng amai adơi. Kâo pơmĭn. Hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih ñu ƀu khĭn hiăp ôh, ñu lĕ anŭn, tơpul wa Ama Čăm yơh. Đa lĕ tơpul wa Y Thuin yơh, đa tơpul sang pô ană čư̆ yơh, đa tơpul wa Y Rông yơh, đa tơpul ană wa Y Mut Mlô yơh, đa tơpul ayŏng Y Phơ yơh, samơ̆ kâo tŭ lăng. Tơdah lĕ anŭn bruă kơđi čar kơ ƀing ta anŭn khua anŭn. Pơmĭn anŭn đa gah pôlis, đa gah tơhan, đa gah chủ tịch, đa anŭn gah tổng thống, đa gah thủ tướng, đa anŭn gah đại sứ quán, anăm ai mơ̆ ta ngă met wa ayŏng amai adơi. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai, tui kâo pơmĭn anŭn, pleng čang ngă thủ tướng, tổng thống tŏ. Yua tui anŭn mơ̆n, ƀing ñu pơhiăp nao pơ Việt Nam, pơhiăp nao pơ čar Thái, pơhiăp nao pơ anai pơ anŭn. Lĕ gir gir. Ană ƀôn sang ta anŭn, đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Dŏ kơđông pơ čar Thái, dŏ kơđông pơ čar Việt Nam, samơ̆ ƀing ñu dŏ lĕ pơmĭn anŭn lĕ. Hlơi kiaŏ tui kâo kah hmâo tơlơi pơklaih. Ƀuh yơh. Anŭn hiăp. Hlơi mă bruă kiaŏ tui kâo kah, tơdơi anŭn mŭt pơ čar Kur, đa đa anŭn, tơdơi anŭn, hmâo ngă yŏng, ngă prŏng yŏng glông. Tui kâo pơmĭn anŭn, gah lĕ hăng tơlơi anŭn anŭn. Ƀing ñu mă bruă anŭn, kâo pơmĭn anŭn hrup hăng ƀing cộng sản mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Yơh, yơh. Mơ̆ tlaih yơh, yơh lĕ. Ta khăp kơ ană ƀôn sang, ta pơmĭn ôh. Samơ̆ tơdah tui ta anŭn, ta pơmĭn anŭn, tơdah lĕ ta khăp kơ abih bang ƀing ñu. Ƀing ñu pơmĭn kơ ta lĕ ƀlŏr, lĕ lĕ. Ƀing ñu lĕ kơ ƀing ta anŭn lĕ, mơ̆ tui kâo pơmĭn anŭn. Hlâo tui anŭn, rơnŭk gưl kâo anŭn lĕ, ta lĕ anŭn, rơbat hăng tơlơi đaŏ, gah phung djuai ania kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ gah pul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Yơh mơ̆, ƀing ñu. Pơ ƀing ñu tơ anŭn đa anŭn ơi adon ơi yă kơ ta tơ anŭn rơbat hăng rơnŭk anŭn tơlơi krŭ FULRO. Kơdŏng đĭ kiăng pơklaih ană ƀôn sang amăng tơlơi tŭ juă. Samơ̆ tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn ƀing FULRO, ƀing gơ̆ hơkrŭ anŭn lĕ. Anŭn tơlơi hơkrŭ gơ̆ anŭn lĕ kiăng pơklaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ ta rơbang hăng tơlơi đaŏ anŭn, ta đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, ta ƀu hmâo soh hơget ôh. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna taih čăm ƀing kơnua kơ ƀing ta yua kơ ta ur krao. Hơduah glaĭ tơlơi hơdip ta ană mơnuih, lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, laih anŭn ngai tơlơi đaŏ, laih anŭn git gai kơ ta pô, tui kâo pơmĭn lĕ ƀu soh ôh. Samơ̆ đa đa ñu ƀu thâo hluh lĕ ƀing FULRO yơh. Laih anŭn, kiaŏ tui hăng anŭn tơpul Đêga lĕ Đêga yơh. Tui kâo pơmĭn anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tơdah lĕ ta thâo hluh anŭn, kâo pơmĭn anŭn, khua anŭn, thâo khŏm, thâo khăp ană ƀôn sang mơ̆. Tui git gai tui kâo pơmĭn anŭn. Samơ̆ ră anai anŭn, tơdah lĕ ƀing ñu pơjing system ñu kơđi lŏn čar tơ anŭn. Ha sa boh lŏn čar anŭn ƀu ƀiă ôh khua. Yua kơ lĕ pơsua ngă thủ tướng lĕ tổng thống mă ai lĕ ƀing ñu lĕ. Tui kâo pơmĭn anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, ană plơi ñu thâo krăn, mơ̆ tơ mơnơ̆ng hơget ta hiăp ră anai. Tui kâo pơmĭn anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ ta ñik ñak kơ wa Y Duen, kŏn ƀu djơ̆ ñik ñak kơ wa Ama Čăm, ta kŏn ƀu djơ̆ ñak kơ ană ơi khua kơ lĕ, wơ̆t hăng ta kŏn ñik ñak kơ ayŏng Y Phơ, wơ̆t hăng pô anai pô adih, wa Y Rông, wơ̆t dah anŭn wa Y Hin Niê lĕ. Ta kiăng kơ ƀing ñu pơnom, thâo khăp, thâo pap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ta kiăng kơ ƀing ñu anŭn thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ngă video wơ̆t hăng kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang ta ngă video anai. Yơh, yơh. Kiăng kơ ană ƀôn sang thâo hluh, ta tŭ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua hơget lĕ tui kâo pơmĭn lĕ, lŏn čar pô, anŭn, lŏn čar lŏn tơpơngư kơ ƀing ta, ƀu hmâo Yuan ôh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo. Ih thâo laih, rơnŭk Prăng. Rơgăm ơi tŭ, ăt dưi blah. Laih ăt dưi pơthi. Laih anŭn dơ̆ng anŭn pơtao ta anŭn hmâo ăt anŭn hmâo ngă kơ mơ̆n kơ Prăng, khua Prăng. Ñu hmâo rơngiă mơ̆n tơlơi hơdip ñu amăng čar ta anŭn. Laih anŭn wơ̆t hăng tŏ gưl anŭn dơ̆ng anŭn pơklon dơ̆ng ƀing rơnŭk hơkrŭ. Laih anŭn ăt ta thâo krăn mơ̆n. Samơ̆ lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa lĕ anŭn ta đuaĭ pơ čar tač rơngiao lĕ ta phản động lĕ ta khủng bố. Hơdôm blư̆ lĕ ta nao sua mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing Yuan Cộng sản Hà Nội lĕ. Ta ƀu hmâo. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih ră anai ñu ka ƀu thâo lu ôh, tơdah lĕ ta pơhiăp đĭ media anai, ñu laĭ kơ ƀing ta anŭn tuyên truyền xuyên tạc lĕ kiaŏ tui ƀing phản động khủng bố, FULRO lưu vong ở nước ngoài ñu laĭ. Samơ̆ tui kâo ƀuh anai anŭn lĕ ka ƀu thâo ƀuh kơ FULRO anŭn. Tui ayŏng. Biă dah tơdah ƀuh kơ ƀing ñu ƀă ñu thâo mơ̆ kâo kiaŏ tui klon mơ̆ thâo ƀă ñu kơnh kê. Samơ̆ ră anai anŭn kâo thâo ƀuh ôh met wa ayŏng amai adơi. Anai kâo pơpă ih adơi. Tơlơi FULRO anai lĕ đưm đă ră hlâo dih FULRO djă phao dŏ mơ̆ng glai, FULRO đưm dih. Hơnai FULRO lĕ FULRO, ta pô lĕ FULRO dih, ih hăng kâo ih FULRO anai. FULRO anai lĕ dŏ mơ̆ng sang, huă sai, anŭn, huă sai, anŭn, huă sai, anŭn, pơiă anai. Ƀơ̆ng ñăm pơiă anai. FULRO ta anai anai. FULRO lĕ FULRO, FULRO ta pô ih FULRO. FULRO đưm dih lĕ. Ih thâo mơ̆n, wơ̆t kâo ih abih bang, tơlơi FULRO anai jing ră ta lĕ mơnuih arăng tŭ juă. Anŭn arăng iâu FULRO. Anŭn anai Yuan ñu áp đặt, ñu ƀu thâo kơnăn anŭn FULRO, hiư̆m FULRO, arăng hmư̆ arăng lĕ Đêga, Đêga tui, hmư̆ FULRO, ñu FULRO tui mơ̆ ñu. Ñu phân tích từng nghĩa, từng câu chữ ñu ƀu thâo ôh. Tui anŭn anai, tui ta ƀuh ƀing Yuan ñu áp đặt. Hơnai ană ƀôn sang ta dŏ pơ Mi laih anai, hmư̆ arăng lĕ khủng bố, khủng bố tui mơ̆ ñu. Ñu ƀu thâo, ñu khủng bố hiư̆m pă kơ kô ñu. Anŭn lah. Ñu ƀu thâo lĕ luật quốc tế kăn rem, ƀu djơ̆ ta mưč mač kơ ñu ôh. Mơguah tlam ta pŏk ban mơ̆ng kŏ anŭn mă bruă. Glĕ mơ̆ng, mă bruă anŭn klŏm ban. Anŭn yơh ñu mưč kơ ta ñu lĕ ƀing khủng bố, ƀing FULRO gơ̆ ñu lĕ. Ñu ƀu djơ̆ FULRO ôh ñu. Ñu lĕ ñu Yuan, ñu Trung Quốc ñu anŭn lah. Anŭn ta kơsem dlăng mơ̆ng anai pơ anăp blan 11 anai dlăng arăng iâu ƀing Yuan, laih dơ̆ng ƀing tơpul, mă bruă, ƀing ƀôn sang ta brơi ta lăng pơ anih Thụy Sĩ Geneva dih. Tơña kơ bruă ñu kiăng pơdjai tui yua dah tui dah sem dlăng tui, kơnuk kơna Yuan ñu kiăng, ñu iâu ăn tơ kiăng pơdjai tơ hing bih yơh. 93 čô ră anai. Anŭn arăng kiăng iâu brơi, ñu giải thích brơi ƀơi kơnưl. Phun ƀôn hơgŭm anŭn lĕ ta dlăng lăng. Hơnai ñu huĭ cộng sản ñu răng, hơnai lĕ răng mơ̆ng kông mơ̆ng Thái. Ƀôdah pơ anih lŏn čar wai ñu răng hơnai. Có thể tơdah ñu pơdjai ƀing anŭn, có thể ta rơwe anŭn. Anai ñu năm tỉnh Tây Nguyên, anai ñu mơ̆ng anŭn ñu nổi lên yơh. Kiăng tui phương hướng, tui hơnai anai ñu wơ̆t ih wơ̆t kâo ta thâo, ta lơi ta hiăp kơ ană ƀôn sang ta. Ta pah mpeh anŭn dua čô ayŏng ta kâo čang lĕ anai. Ta mơ̆ tơ sang anŏ ta hă. Ta čang lĕ kơ lŏn ala prŏng đơi, huĭ lĕ pơmĭn pơđam đơi. Kơ lĕ mă sang anŏ ta, pơ̆k ta sang ta. Samơ̆ sa čô mơnuih mơkŏn đĭ nao mơ̆ git gai ƀơi sang anŏ ta anŭn sĭ anăk mơnê ta, sĭ drăm gơnam ta, pơdjai met wa ta, ơi yă ta, amĭ ama ta, ih čiu mơ̆ng ví dụ mơ̆ng boh sang ta. Ñu yơh git gai ƀơi sang ta. Tơdah ama ta ñu mơ̆n nao ĕp. Drăm gơnam ta ƀơi pơ̆k sang ta arăng gŭ mơ̆ pla ta, mơ̆ peo ta ñu ĕp. Kơ thâo yơh dih. Pơ̆k ta lĕ pơ̆k ta yơh, sang ta sang ta, ta mơnuih pô sang. Mơnuih pô lŏn pô sang. Anai anŭn mơ̆ ta lah, ta đuaĭ hĭ mơ̆ng dih lui hĭ lŏn ala ta, lŏn čar ta, đuaĭ rơmem čiăng kiăng kơ arăng. Ƀơi kâo, ƀơi arăng. Ƀơi arăng ta đuaĭ anŭn mơ̆ dih kơ ƀơi kâo mơ̆ kơ arăng kơ pô gơi kơhnâo dih. Ta ƀơi wơh ta pô gơi kơhnâo dih. Kơ ƀơi pô đuaĭ tơm ta dơ̆ng mơ̆. Anŭn tơm ta Yuan hải ngoại anŭn mơ̆ng đưm ƀing anŭn lĕ phă pơrai ta. Mơtơm truh cộng sản anai, ta đuaĭ anŭn dih dơ̆ng pơmang kơ ƀing anŭn dơ̆ng ta. Ƀơi kơnang kơ Mi Prăng. Hơnai. Lah. Hơnai. Ƀuh yơh, tơlơi đaŏ ta anŭn mơ̆, mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ kơ ta đuaĭ hrăm anai. Yua kơ lŏn ala kơ ta đuaĭ hrăm anai. Arăng čăm ping krư̆ ta kơ ta đuaĭ hrăm anai. Tơdah ƀơi dih dơ̆ng anŭn, pơtah wal abih mơ̆, mơ̆ hĭ Yuan dơ̆ng, đuaĭ tui hĭ Yuan dơ̆ng đa, mơ̆ ƀuh prăk. Anai kâo pơpah yơh tui ih lĕ anŭn. Anai đa đa, tui ñu ruai ƀơi kâo anai, ƀah ñu lĕ ta dŏ pơ Mi, ta ƀu thâo tơlơi Mi lah ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Anŭn kâo lĕ tŭ pơmĭn čuai kiăng thun mơ̆ng thun 75 anŭn kŭt ñu ngă. Tơ ih hăng kâo hơnai lah, tơ nao pơ Thái thâo mơ̆n tơ blơi gơnam Thái ih. Lu ƀiă ñu, lu tơ ƀu thâo ƀiă tơ thâo mơ̆n lah, tơ ta anai ƀu thâo, ƀu thâo, ană ƀiă ta ñu thâo, anai đa anai dịch Thái jơnao yơh, đa anai dịch UN găp ta. Pơ ñu nao mơ̆ng thun djơ̆ ta ƀuh ñu, mơ̆ đa lĕ ƀu dưi ta chính trị, gleh lah chính trị, ta ƀu dưi ngă ôh đĭ čar ñu lah, ta, ană ta thâo djăp lĕ Mi kah. Yua anŭn kâo ƀuh ană ƀôn sang anŭn gleh yơh. Kơnang kơ Yuan yơh ñu lĕ Yuan hmâo tơlơi thâo. Ta mŭt hăng Yuan jơ̆ng čai anai. Pơ Yuan ñu kơnang kơ Mi mơ̆n, pơ ta yua kơ ta nao kơnang kơ Yuan dơ̆ng. Yua ta ƀu kơnang kơ Mi lĕ. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Dơi. Tui tơlơi kâo ră hă. Hă, tui tơlơi kâo ƀuh hă. Yua tui kâo ƀuh anŭn lĕ. Ƀing kơnh kâo ñik kơ arăng kơnh kâo gleh mơ̆n hă. Kơnh kâo lĕ, kâo hiăp rah kơnh gleh kơ mơ̆n, gleh kơ ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ anai pơčeh lĕ, brơi ñu anŭn ai ñu lĕ. Samơ̆ tui anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta anŭn lĕ. Mơ̆ tơ kiăng mă kâo či lĕ. Ñu pơmĭn hrup anŭn, tui kâo pơmĭn anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ ôh. Yua kơ tơlơi hưp ham kơ ƀing ñu đôč. Ƀing ñu kơ mă bruă anai. Mơ̆ tơ hă, kâo ră ruai hă. Mơ̆ tơ čuh čô ƀing ñu anŭn lĕ. Čuh čô anai, čuh čô khua. Ta dŏ anai anŭn, brơi ƀing ană, ƀing arăng lĕ, ta ngă khua, yua ta groh arăng lĕ. Ta groh cộng sản lĕ. Ta anai anŭn, groh anai anŭn, pơthâo hrơi pă, ta tip tip tơ ƀai tơ anŭn yơh ta anai. Anŭn yơh. Samơ̆ tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, yua kơ tơlơi hưp ham ƀing ñu, yua anŭn yơh ba tơlơi mluk ƀing ñu. Yua hơget lĕ? Yua kiăng đĭ prŏng yŏng glông kơ ƀing ñu. Kiăng ngă khua soh. Ñu ƀu thâo anŭn pơkra anŭn system ñu gah gŭ tih. Tui anŭn mơ̆n ñu ră lĕ anŭn, kiaŏ tui anŭn mơ̆ tơ anŭn, djơ̆ kơ hŏ ñik ñak kơ ƀing ñu ôh. Ƀiădah anŭn Yuan Cộng Hòa tŏ, Yuan Cộng sản tŏ, ta ƀu hmâo hil kơ ñu ôh. Ƀing ñu hil kơ ta. Ƀing ñu pơgăn bruă kơ ta ngă. Yơh, yơh. Anŭn mơ̆n kâo wơ̆t yua kơ tơlơi yôm phăn ră anai anŭn lĕ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ñu lĕ rơbat kơ yua tui Yuan kah hmâo tơlơi rơngai. Lĕ rơbat tui Jrai lĕ kơ dŏ tơlơi mluk mgu. Samơ̆ bruă anŭn lĕ kâo pơmĭn anŭn lĕ. Ƀing ñu kar hăng Yuan lĕ anŭn ñăm lŏn yơh. Kơđi čar Jrai ta. Kơđi čar Dega ta, ƀu hmâo Yuan support kơ ta ôh. Yuan kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, mă tơlơi tơpŭ rơgăm. Yuan kiăng kơdơ̆ng bruă kơ ƀing ta, pơrai lĕ bruă kơ ƀing ta, huĭ ta hmâo kơđi čar. Yuan kiăng git gai ta tal dua. Samơ̆ dah ta lĕ črăn anai lĕ. Pơ anăp ană tơčô ta ƀu hmâo tơlơi hmâo ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta, tui ih tơña anŭn kâo kăn thâo ră ruai lĕ mơ̆n. Yua dah črăn anŭn lĕ, tơña ƀing khua tih lĕ. Ta anai anŭn ta pơthâo ta. Ta ană plơi pla, tơdah ta ră ruai kơ tui anai tui adih anŭn kăn ak lĕ mơ̆n. Yua kơ ƀing ñu lĕ djă akŏ lĕ. Tơdah anŭn, klâo tơyŏng ta djă akŏ anŭn, mă kơ. Ta anai thâo pô anŭn ta groh rĭm hrơi, rĭm hrơi anŭn. Prăk ƀơ̆ng ta kăn ta hmâo lĕ mơ̆n. Hrup anŭn hĭ ta mơ̆ ngă lĕ. Anai anŭn, jao tơlơi dưi ƀing ñu lĕ. Tơdah ƀing ñu hiăp ngă kơ tui anai tui adih anŭn. Ôh lĕ djơ̆ anŭn ta support, ôh lĕ ƀu djơ̆ anŭn ta iăn leh anŭn anai. Yua kơ lĕ, kơ ta lĕ anŭn lĕ. Ta anŭn ta ƀu hmâo hil ƀing ñu. Ƀing ñu klah kơnung pha djuai. Ñu lĕ anŭn lĕ, kiăng git kơ ta kiaŏ tui Yuan, đơđa git kơ ta kiăng kiaŏ tui anai sang pô anai čư̆. Đơđa git kơ ta kiaŏ tui anai ƀing hơkrŭ, đơđa git ta kiăng kiaŏ tui tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih. Ƀiădah anŭn, tui anŭn ta pô anŭn răm yua. Yua lĕ. Kâo dih anŭn, ƀing ñu lĕ anŭn, ôh, gŭ rơkrao kơ ta. Ta gir ta, ôh, rơkrao kơ ta. Tơl taih rơngiă tơnap ta biă mă anŭn, ta rơkâo kơ ƀing ñu kiăng gŏp sa ai sa pran sa jua anŭn, pơklaih brơi kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn djru kơ ƀing ta, kơnăm ƀơ̆ng huă ta ngă hơget ta, hiăp kơ ta pơ UN ta, ƀing ñu ƀu lăng ôh kơ ta. Anŭn yơh. Ƀing ñu laĭ kơ ta, lăng kơñang laĭ kơ ta, lăng lĕ ta kơ rai pơ čar Thái. Ƀu yơh. Lĕ kơ rai pơ čar Thái, lĕ anŭn, ƀing ƀơ̆ng hă ƀu hmâo ƀơ̆ng hă tui anai dih mơi ƀu thâo kơ kiăng tơpul lĕ. Tơlơi anŭn kâo rơkâo biă mă, mơ̆ng ƀing pô lĕ kiaŏ, kiaŏ kơ ta. Kơ kiaŏ tui anai, kơ đaŏ hơget, lĕ anŭn kơ kiaŏ tơpul lĕ, anŭn kâo rơngot biă mă, kâo hmư̆ hăng pô lĕ kiaŏ tui anŭn. Anai kâo pơpă ih dơi. Tơm ih thâo ta pô lĕ anai, ih čih anăn ñu, ming lui. Čih lĕ anăn ñu, kơnung djuai ơi yă ñu pă čơrơi dơi. Anai ñu rai mơ̆ng, ñu tơña lĕ ñu, ih rai mơ̆ng Việt Nam, arăng, ih nao truh pơ Mi dih, Campuchia, pơ Thái anai, ih dŏ, anai ih tơpul hlơi ih, lĕ ñu anŭn. Leh dơ̆ng ih rai anai hiư̆m pă, ih rai kơ ruah tơpul hă, ih rai kiăng ngă khua hă, lĕ ñu anŭn. Ƀing lŏi anŭn. Anŭn lah. Sa hrơi anŭn, ta ƀuh mơ̆n, yua kơ tơlơi đah anŭn lĕ sa hrơi ta, tơdah lĕ anŭn tơlơi hiam drơi jăn pran jua ta, tơdah Ơi Adai brơi ta tơlơi tŭ tip, kơ anăp dih, glông anŭn hiam tăm ngă. Samơ̆ hrup anŭn mĕt wa, ayŏng amai adơi lĕ anŭn bơni kơ dua čô ayŏng hă. Ok, lĕ ok. Anŭn hmâo hiăp mĕt anŭn kâo. Lĕ bơni kơ ih hmâo tơña tơlơi yôm phăn tơdah ƀing ih kiăng đah bruă. Bruă anŭn lĕ, Ih kiăng pô lĕ ñu hrăm hră anŭn yơh. Kiăng lĕ kơ ƀing ñu yơh, tơdah ih kiăng thâo hluh kơ bruă khua kơ ƀing čar pơmĭn pơmĭn tih ngă anŭn lĕ. Ih ăt kiăng kơ ƀing ñu mơ̆n. Ih kiăng kâo hĕ kâo kar ih, ih kar kâo lĕ dŏ hrŏm hơbĭt dua ta kâo ba čô anai anŭn anai, ih tam ngă lĕ. Hrơi hrơi anŭn anai kar hrup hăng ta tui ih hmâo anŭn anai, ƀing Việt Nam ñu lĕ anŭn công an lĕ. Tui ñu răk. Ih lăm, ih sang ih, samơ̆ tơlơi pơmĭn ta anŭn, mơai ñu, ñu ñik ñak kơ ƀing ta, tơdah ta hmâo tơlơi ƀing ƀơ̆ng ta anŭn, hơdip tơpă ta hơdip tơ anŭn yơh. Yơh, yơh. Mơ̆ng Ơi Adai brơi ta groh anŭn, ta groh yơh. Ơi Adai brơi kơ ruah kơ ƀing ta hiăp, ta hiăp yơh. Yơh, yơh. Ta hmâo ƀuh lĕ ôh. Bơni lu ƀai hă. Ơi Adai bĭt ih. Ok. Bye.